Allora ci hà spartuti. Hà dettu, a casa pà tè. U chjosu pà mè. U chjosu pà mè. Pà quella scunfatta, sà chì s'era pigliatu tuttu, è dopu si sò vinduti. Ah, brutta. È si vendini, ùn hè mai vinuti in nostri tarri. Sò sempri firmati in a famiglia. Da leva in puleva. O ghjuventù? Chì ni pinseti voi di quelli chì vendini a so tarra? Vergogna à tè chì vendi a terra, cum'ellu dice. Noi, vedi quì. Sò vinduti! L'emu tramandata da leva in puleva i nostri tarri, ci manteni a so tarra. Quelli chì vendini a tarra, sò elli vinduti. Sò vinduti, t'hà ragiò, ci hè micca à vende a so tarra. A tarra hè a tarra di i nostri vechji, di i nostri anziani. Ci hè à tenela a tarra. Ci hè à tenela. Bon, allez, veni, veni. Induve andemu? Andemu quì, andemu. Guarda cosa chì ci hè, aspetta. Pigliami in bracciu, aspetta. Ah, bravu, tè, ci hè un turnavita quì. Ah. Allora. Allora, Vittorio. Cumu sè, o chjumi chì t'appare, ma chì ni pinseti di stu puntu d'attualità? Eti vistu à Renault? Ah, iè, iè. U cantarore chì hè ghjuntu à sustene l'amnistia. Cumu, eti vistu? Chì ni pinseti? Sentimu u vostru parè. Ah, pà noi, hè bè. Pà tutti i prigiuneri pulitichi. Hè a vostra primura, i tinti. À tutti quelli chì sò incarcerati, hè a vostra primura, voi a sò. U tintu di Ghjuacchinu, mentre a guerra hè statu incarceratu, ùn ci hè nimu chì hè andatu à sustegnu. S'è c'era stata a ghjuventù indipendentista, ti possu dì chì Ghjuacchinu, in tempu di guerra, è quand'andi, ùn sarà micca statu incù i Bosci, ellu. C'era stata a ghjuventù chì vinia à manghjà. Vedi cum'elli l'anu puliti, dopu dici chì i ghjovani ùn travaglianu micca. Si danu un aiutu à tutti, oh, micca veru? Magari, guarda, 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 sicuru chì hè strisciatu. Forza travaglià, forza avareti travagliu pà voi dinò, una parte si dice, hè megliu avè sempre pani è cumpagni in casa soia, ùn hè micca veru, Pasquale? U travagliu pà i ghjovani, o magari u travagliu. Nò, nò, a nostra primura hè di travaglià accantu à a so famiglia, accantu à i soi, è travaglià nant'à a so tarra. Nant'à a so tarra, cutuli in Sarrula, sà? Falami incù u furmagliu. Quì tinti di mamma, mi sureddi, ci falami incù u casgiu, à i Sarrulinchi, barattavami, cum'è no pudiami, ci campavami in tempu, i tempi erani duri, ma c'era l'aiutu, a spartera. È forse quandu vecu sta ghjuventù chì a spartera turnissi cum'è innanzu. Una speranza, o magari. Hè una speranza, pà ùn ammaravà, è pà ciò ch'aghju dettu stamane ci hè à cuddà. Ah, iè, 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 ci hè à cuddà. Tocca à cuddà. Oh, Madonna! Oh, discurrisci, cosa vuoi, ghjuventù? È ancu quì pà ritenemi, perchè s'aspittava à tè, Pasquale, eiu vi dicu. Simu dinò quì pà, oh, quasi quasi, oh, quì pà aiutà i vechji. È sai chì, quasi quasi ti sciaccarevi, è cumu nò, ind'a vechja pignata chì si facia bona suppa. Hè una ciucchetta, mì, là, va appena a manu, va, à m'accudà à piglià da manghjà, eiu ti dicu, andemu à purtà da manghjà. Và davanti, Pasquale, ma tutta dui.